se tagata na te lagona i le alofa o le Atua i lona olaga. Talofa lava. E muamua lava ona ou faafeiloai atu ia te oe i lenei itula i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Le suafa lea lava lea ua mafai ai ona maua mai e oe ma au se nei foi mafutaga matagofie. Aua e le o so'u poto po o so'u iloa po o ni au fuafuaga, ae ona o le poto ma le tomai ma le maemaea ma le silisili ese o le Atua ua mafai ai ona tatou maua lenei avanoa matagofie. E faafetai atu ai ia oe, faafetai foi i le Atua ona o Lana tausiga alofa i lou soifua ma lou nei ola. Po o fea lava le mea o lo o e i ai, po o se mea o le a e matamata i lenei video, po o maota gasegase, po o le Malo, po o lou maota foi, po o aemaise foi po o totonu o falepuipui, po o e po o lou aiga, po o fea lava se mea o le a e matamata mai ai ma maua ai foi lenei polokalame. O lau tatalo ia faamanuia tele le Atua ia te oe. O lau tatalo ia agalelei le Atua ia te oe. O lau tatalo ia afai o maua o lou tino ni mai ma ni puapuaga i lou mafaufau po o lou loto, lau tatalo ia ia pai atu le agaga o le Atua ia te oe ma ia aapa atu ona aao e faapena ona faamafanafana, e faapena ona fesoasoani, faapena ona avatu ni lagona ma ni manatu lelei. E le gata foi lea, o lana faamalologa i lou tino e faasilisili ai lou agaga. O se mea foi o faaletonu po o popole lou mafaufau, ou te tatalo ia i ai le faamalologa a le Alii ma ia i ai le fesoasoani a le Alii, ma ia i ai foi aao alofa o le Alii. Faafeiloai atu ai ia te oe i lenei afiafi, i le suafa o Iesu, o le polokalama nei, Tautala mo le Atua.